Tout le monde arrivait à me laisser tomber. Moi, je suis sûre que toi, Seigneur, tu es là, car tu es fidèle. Paix et joie. C'est le Seigneur, le Dieu fidèle que nous adorons en ce matin, celui qui a bien voulu nous réveiller aujourd'hui, qui nous bénit au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bien-aimés, la première lecture de ce jour nous dit: Jérusalem disait: le Seigneur m'a abandonné, mon Seigneur m'a oublié. Une femme peut-elle oublier son nourrisson? Ne plus avoir de tendresse pour le fils de ses entrailles? Même si cette femme l'oubliait, moi, je ne t'oublierai jamais, dit le Seigneur. Bien souvent, nous avons tendance à oublier que le Seigneur est là. Car nous sommes dans les épreuves, nous ne voyons plus rien, c'est comme si nous sommes tombés dans un trou tout noir. Rien ne va. Nous sommes carrément découragés. Mais dans ce puits sombre, la voix du Seigneur retentit et nous dit: même si cette femme arrivait à oublier son nourrisson, moi, l'Éternel, ton Dieu, ton ami fidèle, je ne t'oublierai jamais. Gloire à Dieu. Bien-aimés, nous devons rendre grâce à Dieu. Nous avons plusieurs raisons pour lui dire merci pour sa fidélité, son amour et tout ce qu'il fait pour nous. Dis avec moi: gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Père éternel. Merci, Seigneur Esprit Saint. Arrive à t'abandonner, même si ton père arrive à t'abandonner, moi, l'Éternel, je ne t'oublierai jamais. Moi, l'Éternel, je ne t'oublierai jamais. Même si une mère arrive à t'abandonner, même si ton père arrive à t'abandonner, même si tes frères et sœurs arrivent à t'abandonner, même si ton mari arrive à t'abandonner, même si ton entourage ne veux plus entendre parler de toi. Moi, l'Éternel, je ne t'oublierai jamais. Moi, l'Éternel, ton Dieu, je ne t'oublierai jamais. Moi, ton papa, je ne t'oublierai jamais. Moi, ton papa, je ne t'oublierai jamais. Ah, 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 ah. Même dans la difficulté, moi je suis là. Même dans la maladie,
dit, moi je suis là. Même quand c'est sombre autour de toi, Jésus est là présent. Même si tout semble sans dessus dessous, Jésus est à tes côtés. Car il dit, moi l'Éternel, je ne t'oublierai jamais. Moi l'Éternel ton Dieu, ami fidèle, je ne t'oublierai jamais. Oh, moi l'Éternel, je ne t'oublierai jamais. Moi l'Éternel ton Dieu, je ne t'oublierai jamais. Moi l'Éternel, je ne t'oublierai jamais. Je ne t'oublierai jamais. Car ton nom est inscrit sur le livre de la vie. Car ta vie est dans le creux de mes mains. Oh, Seigneur, tu es fidèle, tu es grand, tu es merveilleux et tu ne nous veux que du bien. Ce matin, je veux que tu marches avec cette conviction que le Seigneur est avec toi. Quelles que soient les difficultés que tu traverses, quelle que soit la situation aussi désastreuse qu'elle soit et que tu vis, sache que le Seigneur est toujours là près de toi. Il te dit toujours, moi l'Éternel ton Dieu, ton ami fidèle, moi l'élu de ton cœur, oh, je ne t'oublierai jamais. Je ne t'oublierai jamais. C'est ce qu'il me dit. Et il me prend la main, il me conduit comme un ami. Oh, il est merveilleux notre Seigneur. Sa présence est douce et il fait du bien à nos cœurs ce matin. Oui, Seigneur, c'est pourquoi ce soupir d'amour que nous avons élevé, c'est pour te dire merci car nous savons que tu es là. Même si c'est difficile, nous savons que tu es là. Même si le chemin est obscurci, nous savons que tu es là. Car au bout du chemin, ta lumière jaillit. Oh Jésus, merci. Merci pour ton amitié, merci pour ton amour, merci pour ta paix, merci pour ta joie. Et tout au long de cette journée, je veux soupirer, Seigneur, à chaque fois que j'inspirerai ou j'expirerai. Sache que ce « Ah, Seigneur », c'est pour te dire merci pour tout ce que tu fais pour moi, ce que je vois, ce que je ne vois pas. Bien-aimé, ne l'oublie pas, il faut dire « Ah, Seigneur, dans cette atmosphère où nous voulons te remercier, où nous baignons dans ta grâce, bénis-nous et sois le moteur. Oui, Seigneur, sois le moteur. Sois le moteur de toute action, de toute pensée, de toute parole durant cette journée. Que tout ce que nous ferons, Seigneur, puisse te rendre gloire. Toi qui es le Dieu fidèle, notre ami, notre défenseur, notre protecteur, Père, Fils et Saint-Esprit. Amen.